para makapuon kan sa indang negosyo. Di mahalo iaabuto na sana, mintirang oras ang pagpaparehistro sin pagkuha ng permit sa nagkapirang ahensyas de gobyerno. Dahilan ini kan pigapod na Philippine Business Registry, saruining web-based system na masirbing one-stop shop para sa mga negosyante. Ang mga negosyante, dahil nakaipuhan magduman saro-saro sa mga agencies na involved duman sa business registration processing. Kan Enero 27, formal na ining piglunsar sa DTI Central Office, asing piglalao man na ipautog man ini sa mga regional offices kan DTI sa Marso. Sigun sa ahensya, apwera sa mapapadali kaini ang transaksyon kan mga negosyante, mababawasan man kaini ang red tape. Aim kang government na ma-reduce ang red tape, wala bagang processing time, mapadali. Piglinaw kan ahensya ang programang inibako kapareho kan sa indang NERBAC program. Digdi kaya computer ang nagpoproseso sa mga dokumentos. Eric Baldo, Patrol kan Pilipino. Asin yan ang mga balatang naguno sa samuyang urong na pinasiwas na pagpapatrol. Kami ang mga Patrol kan Pilipino. Nagsiservisyo sa inman sa Kabikoda.